Rinne stoirm Éowyn go leor damáiste I dús na bliana, leagú crínte I Choill Bhearna agus dúniú an Choill ar tamil. Thó Comhairle carach na Gaillimhe faoi obair ghlántucháin ach nuair a scaoileadh daoine ar ais ar ísinte, bhí an díma go deo ar dhaoine go raibh go leor go lár na Coille leacaí. Ach tá fúdar ar dhaoine I fille ar an Gail le rionsléontaí an nuas. Mar go bhfuil dalmha snoite déanta stoic na grán a leagú. Agus tá daoine I teach go speisialta le iad a eiceáil. Go leor damáiste. Enough, plenty of damage. Go leor damáiste. I dús na bliana at the beginning of the year. I dús na bliana. Leagú crinne. Trees were knocked down. Leagú crinne. Dúnú was closed. Dúnú. Fá tamil for a while. Fá tamil. Coill Bhearna na Gaillimhe. Galway City Council. Coill Bhearna na Gaillimhe. Thug siad faoi, they undertook. Thug siad faoi. Aber ghlántahain. Clean up work. Aber ghlántahain. Scaoileadh let in scaoileadh. Bhí an díama orthu. They were very disappointed. Bhí an díama orthu. Lár na Coille, the centre of the wood. Lár na Coille. Leagcha, knocked down. Leagcha. Fuader, rush, hurry. Fuader. Ag fiú, returning. Ag fiú. Dealamh snitche. Carved sculptures. Dealamh snitche. Staich na gran. The tree trunks. Staich na gran. Ag teart go speisialta. Coming especially. Ag teart go speisialta. Feach a ríiste gan na fáideal, a deigid do garrad inis. Tá billige ibre agus clartaí ibre fáil ag SNAS.ie. Rinne stoirm Éowyn go leor damáiste I dús na bliana, leagú crínte a Choill Bhearna agus dúniú an Choill ar tamil. Thó Comhairle carach na Gaillimhe faoi obair ghlántucháin ach nuair a scaoileadh daoine ar ais ar ísinte, bhí an díma go deo ar dhaoine go raibh go leor go lár na Coille leacaí. Ach tá fúdar ar dhaoine I fille ar an Gail le rionsléontaí an nuas. Mar go bhfuil dalmha snoite déanta stoic na grán a leagú. Agus tá daoine I teach go speisialta le iad a eiceáil.